Pamiarsa, indik larangan mudik sampun kamargiang ngawit rahina Sukra, 24 April lintang. Makudang-kudang palinggihan sepeda motor wiadin mobil sane pacang lunga ka dura Bali kauduhang mangda mawali. Parindikan inucap kamargiang ring sapanjang margi Denpasar Gilimanuk olih angganing Polres Jembrana mapaiketan sareng Operasi Ketupat Agung sane kamargiang ngawit Sukra, 24 April lintang. Ring wilayah hukum Polres Jembrana kawangun tetiga posko pengamanan, mawit saking Pekutatan kantos ring Negara. Petugas pacang nyetop palinggihan sepeda motor wiadin mobil sane pacang ka dura Bali, pamekas krama sane pacang mudik kawaliang. Ring Jembrana wenten tiga titik, mawit saking Pangyangan, Terminal Negara miwah ring Terminal Kargo Gilimanuk. Pos sane kawangun miwah kajaga olih petugas gabungan puniki wantah pos pengamanan miwah penyekatan. Parikramanyane ngandegang krama sane pacang nyebrang ka Pulau Jawa, sajabaning sane makta muatan sembako. Makudang-kudang pemudik sane sampun nglintang janten sampun kauduhang mawali olih petugas. Kapolres Jembrana AKBP Ketut Gede Adi Wibawa maosang, operasi puniki kamargiang pinaka pahan saking Operasi Ketupat Agung 2020. Silih tunggilnyane larangan mudik majeng krama. Panyatusan personel saking Polres Jembrana kagenahang ring makudang-kudang titik, utamannyane ring posko pemeriksaan. Indik pos penyekatan kamargiang ring tetiga titik, luire ring Pangragoan, Terminal Negara Baluk miwah Terminal Kargo Gilimanuk. Ring Pangragoan kasetop pemudik saking Denpasar miwah Tabanan. Ring Negara sane mawit saking Negara utawi sane rauh saking Denpasar. Sane kaping untat ring Gilimanuk Terminal Kargo sane rauh saking Melaya miwah Buleleng. Yang warga dari wilayah Jembrana atau enggak mungkin masih ada yang bisa lewat di Pangragoan sana. Kemudian yang terakhir yaitu di Terminal Kargo. Nah, itu kita menyekat masyarakat dari Melaya, terus kemudian yang dari Buleleng. Jadi tiga pos itu yang kita gunakan untuk penyekatan. Kita mengikuti instruksi dari Presiden bahwa untuk tahun ini Surya Dharma, Bali Post, Biro Jembrana, nguninga.